بالله من الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Лераме бусулба нах, таханлера вай хьехам хир бу, иншааллахӀ таӀала. وبعد أعوذ بالله. Вай тахана хьахор ду, иншааллахӀ таӀала, вай сийлахь элчан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан гӀиллакхашха, цуьнан сифаташха, цуьнан куьцашха, вайна тӀехь долуш долу бусулбачу нехан цуьнан суннат лардарх долчу хьакъах лаьцна цхьа кӀеззиг дийцар. Кху дийцарехь вай, кху хьехамехь вай мел дахделчи, мел говза аьлчи, элчан, Ӏалайхиссалам, дан ма-дезара хьакъ сий, цуьнан сийлаллий, цуьнан сифатий хьакъ дӀа ма лур дацара. Делахь а, ай лераме бусулба нах. Ай лераме бусулба нах, вай хила деза оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хаза гӀиллакхашха гӀиллакх лоцуш, цуьнан гӀиллакхаш девзаш болчарах, цуьнан умматах долчарах. Вай хьахор ду тахана, иншааллахӀ таӀала, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хаза хир долу, сийлахь лераме хир долу гӀиллакхаш. АллахӀ Деле вай доьхуш, кху хьехамца Дала вайна пайда бар, цу пайданца вай нисдалар. АллахӀ Дала сий долчу Къуръан чохь элчане муха аьлла: «فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى، وذكر اسم ربه فصلى». АллахӀ Дала муха боху элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: «فذكر إن نفعت الذكرى». Я Мухьаммад, хьехам бе царна, оцу хьехамо пайда беш балахь. Оцу хьехамо пайда беш ма бу, пайда беш бохург ду, пайда хьехам хьаоьцуш болчохь. «فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى», боху Дала. Шех кхоьруш болчара, «سيذكر من يخشى». Шех кхоьруш болчара, АллахӀ Дала, уьш хьехаме хир бу. Дала боху, уьш хьехаме хир бу, шех кхоьруш берш. «ويتجنبها الأشقى». Дакъазваьллачо юхатухур бу и хьехам. ЛадугӀур бац цо и хьехам, хьаоьцур бац цо и хьехам. «سيتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى». Йоккха цӀерга жоьжахати чу кхуссур верг ву ша боху. Оцу хьехаман букъ тухуш, цунах дӀавоьрзуш верг. «الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا», боху Дала. Цул тӀаьхьа оцу жоьжахати чохь я денвалар, я дийна хилар доцу жоьжахати чу вагор ву ша боху Дала. العياذ بالله, Дала вай цунах лардойла. Вай хила деза, лераме бусулба нах, оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьехамашха, аз нийса хир долу динехь ладугӀучарах, ладугӀу цунах вай кхеттачул тӀаьхьа цуьнца Ӏамал ечарах. Лераме бусулба нах, аша элчан цӀе йоккхуш хезчахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна салават дуьллийла аша. Аша салават дуьллийла, хӀай лераме бусулба нах, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлларг хӀун ду? Уггаре шен умматах пис болу нах, шен цӀе йоккхуш хезчахь, я ша цӀе яьккхичахь, шена салават ца дуьллуш берш бу аьлла, тӀаккха вайна хӀун ду и салават ца дилла? АллахӀ Дала омра деш хилчахь: «إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما». АллахӀ Дала боху иза. АллахӀ ша а, шен маликаша салават дуьллуш ду элчанна, аша дилла, хӀай нах, хӀай бусулба нах, ийман диллина нах, «صلوا عليه وسلموا تسليما», салам ала цуьнга, салават дилла цуьнга боху. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀе яьккхичи: «صلى الله عليه وعلى آله وسلم». Ай, Ӏалайхиссалату вассалам. Ай, Ӏалайхиссалам, уггар кӀеззиг бараме. Салават дилла, хӀай лераме бусулба нах. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихь Муслим чохь деана ма-хиллара хьадисехь аьлла-кх: «من صلى علي صلاة واحدة صلى الله عليه عشرا». Яъни элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена цхьа салават диллина волуш волу стаг, Дала цунна 10 дуьллур ма ду шена. Салават цхьаъ диллинчунна Дала ша 10 салават дуьллур. Бохург ду, шена цхьа салават Дала Делера къинхетам, маршалла доьхуш, салават, салам элчанна, Ӏалайхиссалам, цӀе яьккхича диллинчунна Дала цунах 10 къинхетам бийр ма бу маьӀна ду цуьнан. Лераме бусулба нах, сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, вай гӀайгӀане ду, вайшна юкъахь воцуш, вай дуьнен чуьра дӀаваьлла, цуьнан суннат дийна мел ду вайна юкъахь ву иза. Цуьнан суннат лардеш мел ду вай юкъахь ву и сийдолу элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, цуьнан тӀаьхье вайна юкъахь йолу дела. И хӀун тӀаьхье ю? Цо дитина хир долу, хаза хир долу суннат ду иза. Лераме бусулба нах, шайн кхайлаш цергаш тесна, тӀетасаделла латтийла шу оцу суннатана, оцу суннато беш болу пайданаш вайна хаахьара, цу суннат чуьра хьала а девр дацара ду. Лекха хир волчу Дала шен нийса хир болу новкъа тӀехь нисдойла вай, лераме бусулба нах. Оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, أرسله الله عز وجل بشيرا ونذيرا. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ваийтина кхаъ боккхуш а, кхерамча вина а. Кхаъ боккхуш хӀунда ву? Ялсаманашца ваӀда деш. Кхерамча хӀунда ву иза? Жоьжахаташца вайна ваӀид деш. Ялсаманца кхаъ боккхуш, жоьжахаташца чӀагӀо еш. Дала ваийтина элча ву иза Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀ Дала сийдолу Къуръан чохь Суратул Маида тӀехь ма даладара иза: يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير. АллахӀ Дала боху сийдолу Къуръан Суратул Маида тӀехь: يا أهل الكتاب, хӀай шайга жайна доссийнарш, яхӀудаш, насараш, шайга жайна диссийнарш бу хьалха динаш. Шайга жайна диссийнарш, قد جاءكم رسولنا, шуьга веана-кх шен сийдолу элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала шуьга ша элча ваийтина боху. يبين لكم على فترة من الرسل. Шуна билгал деш, على فترة من الرسل, элчарчий бахка хьебеллачу заманга, яъни Ӏийсаний элчаний, Ӏалайхиссалам, оцу юккъехь болу заманна цхьа а пайхамар ца веана. Масех 100 шарахь, 100 шарахь дӀадевлла цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ. Оцу 500 шар чохь сов оцу юккъехь оцу заман Ӏийсаний пайхамарна Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъахь пайхамарш ца бахкийтина Дала. فترة من الرسل. Оцу элчарчий юкъа йолу заманца Дала шуьга шайна хьевелла элча ва, шайга ца веана элча ала шуна бехказло яц боху, жайна доссийнача. Шуьга элча ша ваийтина боху. Дала шуьга ша элча ваийтина боху, فقد جاءكم بشير ونذير боху Дала. Шуьга кхаъ боккхуш а, кхерам луш, кхерамча а ваийтина ша боху. Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. والله على كل شيء قدير. Дала ша массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву ша боху АллахӀ Дала. АллахӀ Дала ваийтина ву-кх Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, لقد أرسله الله رحمة للعالمين. Ӏаламашха къинхетам беш бен ваийтина ма вац и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ӏаламашха Дала бина вайха къинхетам ма бу иза, и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху дуьнен чу вар а. АллахӀ Дала къастийна кхара сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхин болу пайхамаршна а, элчарчашна а тӀехь. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу Мухьаммада боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل. Канана Дала хаьржина ИсмаӀил берашха боху. واصطفى قريشا من كنانة. Оцу Кинанат бохуш волчу стеган тӀаьхьенах Къурайш къастийна Дала. واصطفى من قريش بني هاشم. Оцу Къурайш бохуш долу тайпана юкъахь Бану ХӀашим, оцу ХӀашим тӀаьхьенах берш къастийна Дала. واصطفاني من بني هاشم. Оцу Бану ХӀашимашна юкъахь ша къастийна Дала. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀара Муслим далийна хьадис ду. Ахьмад далийна шен Муснад чохь хьадис. عن ابن مسعود رضي الله عنه, Ибн МасӀудах дийцина ду хӀара хьадис, رضي الله عنه قال: قال: إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير قلوب العباد. Ибн Ӏаббас боху: АллахӀ Дала хьаьжира шен лайн дегнаш чу. Царна юкъахь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан дог карийра цунна уггаре дика дог, уггаре хаза дог, цӀена дог. واصطفاه لنفسه فابتعثه برسالته. Дала и къастийра ша, цул тӀаьхьа Дала иза элча вина ваийтира. ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم. Цул тӀаьхьа Дела шен лайн дегнаш чу хьаьжира. Цул тӀаьхьа лайн дегнаш чу хьаьжча, цунна карийра قلوب أصحابه, элчан асхьабаш, صلى الله عليه وسلم, Дела реза царна хилда асхьабашна. Церан дегнаш АллахӀна карийра خير قلوب العباد, лайн дегнашна юкъахь уггаре дика дегнаш долуш. فجعلهم وزراء نبيه, шен элчан накъостий бира Дала асхьабашха. يقاتلون على دينه, цуьнан дин тӀехь тӀемаш деш, элчан дин лардеш. فما رأى المسلمون حسنا, бусулбачу нахана дика гуш долу хӀума, فهو عند الله حسن, Далла гергахь дика долуш бу ма дацара. وما رأوا سيئا فهو عند الله سيء. Асхьабашна вон гуш дерг, иза асхьабашна гергахь вон ма дара аьлла. Ибн МасӀуда далийна дош. Яъни, АллахӀ Далла ца дезаш долу хӀума, оцу асхьабашна дезаш ма дацара шайн синошкахь дуьйна, шайн дегнашкахь а, оцу Далла дезаш долу хӀума, асхьабаш даимна дезаш ма бара. Царна дезаш долу хӀума, Далла дезаш долу хӀума дара, царна ца дезаш долу хӀума, Далла ца дезаш долу хӀума дара. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Адам берашха эла ву ша аьлла элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀунда? أنا سيد ولد آدم يوم القيامة. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, къематчу дийнахь Адам берашха эла хир ву ша. وأول من ينشق عنه القبر وأول شافع وأول مشفع. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Сахьихьул Бухари чохь, Муслим чохь далийнара хьадис, ша Адам тӀаьхьенах болчеран эла ву ша. Дуьххьара шена тӀера латта дӀасадоккхур дерг ву ша каш чуьра хьалагӀеттош къематчу дийнахь, дуьххьара шафаӀат дийр дерг, шега шафаӀат дойтур дерг ву ша АллахӀ Дала. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, массарал сийлахь, массарал хаза гӀиллакх долуш, массарал цӀена гӀиллакх долуш, массарал майра стаг хилла хаьа шуна, хьалийраме бусалба нах. И элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀаьхьадазар вай йоккха сийлалла ю. Цунна тӀаьхьадазар, цуьнан ларшна вай тӀаьхьадахар, цуьнан суннат вай хьалацар, и бен яц шуна, хьалийраме бусалба нах, сийлалла, и ю шуна цхьа сийлалла, кхидӀа ерг дуьненан Ӏехаварш ду шуна, хьалийраме бусалба нах. ما غرك بربك الكريم, хьан Дала хӀун боху вайга? АллахӀ Дала вайга хӀун аьлла? ما غرك بربك الكريم. ХӀун хӀума ду хьан лераме Делах хьо юхатоьхнарг, хьо Ӏехийнарг? ХӀун хӀума ду, кӀеззиг долу дуьне ду хьо Ӏехийнарг, хьайн Делах хьо юхатоьхнарг, хьо элчанна тӀаьхьа ца ваза хьо юхатоьхнарг хӀун ду? ХӀумма дац кху дуьнен чу кӀеззиг долу хӀума доцург. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къематчу дийнахь уггар хьалха шафаӀат дийр дерг ву иза. ТӀаккха Бухари, Муслим далийна хьадисехь ма-хиллара, элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لكل نبي دعوة». ХӀора, «لكل نبي دعوة», боху элчано, Ӏалайхиссалам. ХӀора пайхамарна шен-шен доӀа ду. «فأريد إن شاء الله أن أختبئ دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة». Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, إن شاء الله, Далла лаахь ша дина долу доӀа хӀун ду боху, шафаӀат дайтар ду къематчу дийнахь шен умматан боху. Дала оцу шафаӀат дайтинчарах дойла вай, элчан суннат вайша лардар бахьана долуш. Юха хӀун боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара Сахьихьул Бухари, Муслим чу далийна хьадис ду-кх хӀара: «أعطيت خمسا لم يعطهن أحد قبلي، نصرت بالرعب مسيرة شهر، وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل، وأحلت لي المغانم ولم تحل لأحد قبلي، وأعطيت الشفاعة، وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة، وبعثت إلى الناس عامة». صلى الله عليه وسلم. Элчано, Ӏалайхиссалам, пхи хӀума делла шена боху, шел хьалхарчарна ца делла долуш долу. Шел хьалхара пайхамаршна ца делла долу пхи хӀума делла шена боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «نصرت بالرعب مسيرة شهر». Цхьана баттахь некъ баллалла гена меттигехь, кхерам луш, толам луш ву ша, яъни, шен бусалба эскар хьадогӀу аьлла, цхьа бутт генахь керста нах шех кхералуш, Дала церан дегнаш чу кхерам тосуш бина ша. «وجعلت لي الأرض مسجدا». ХӀара латта цӀена а долуш маьждиг дина шена, яъни миччанхьа дӀа а хӀоьттина ламаз дан мегаш. Хьалха хилла долу динашкахь Ӏийса, цул хьалха Муса, кхин Дала бахкийтина бу кхин болу, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀе кхаччалц мел хилла болу пайхамарша, царна Ӏибадат дан дезаш шайн меттиг хилла кечйина. Оцу шен меттехь бай Ӏибадат, ламаз дан мегаш ца хилла царна. Хьалха дӀадахана долу умматашкахь Дала къастийна йолуш йолу царна билгалйина цхьана метте дӀа а бахана, оцу шайн юкъарчу меттехь дичий бай Ӏибадат деш, и Ӏибадат къобалдеш ца хилла цаьргара, ламаз. Амма Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерриге латта маьждиг дина шена. Вайн мичча меттехь дӀа а хӀоьттина, берте боьха ца хилчахьана, нажас боьха меттиг ца хилчахьана, дӀа а хӀоьттина, лаьттахь вайн ламаз дичи, и ламаз Дала къобалдеш ду вайн. Элчан Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина совгӀат ду иза. فأيما رجل من أمتي أدركته الصلاة فليصل. Милла велахь шен умматах ламаз хан тӀекхаьччи, цо ламаз дойла, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. وأحلت لي المغانم. Шена хӀонсанаш, тӀамехь йоккхуш йолу хӀонс хьанал йина шена, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ولم تحل لأحد قبلي. Шел хьалха цхьанне пайхамарна хьанал ца хилла хӀонс яккхар. وأعطيت الشفاعة, шафаӀат хьанал дина шена, делла шена, боху Дала. Шена шафаӀат дар делла, ша шен умматан къематан дийнахь шафаӀат дийр, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وكان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар боху, وكان النبي يبعث إلى قومه خاصة. Хьалха, шел хьалха болу пайхамарш хиллера, Делан салам хилла царна, вай Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шел хьалха мел хилла болу пайхамарш бахкийтина Дала хӀора шай-шай къоманашка. وبعثت إلى الناس عامة. Элчано, Ӏалайхиссалам, массо а къаьмнашка даржийна, массо а къаьмнашка ваийтина Элча ву ша. Башха дац кӀай верг, Ӏаьржа верг, лекха верг, лаха верг, хилийла иза Туркехь, хилийла иза вай долчохь, хилийла иза Мисрехь, хилийла иза Африкехь, хилийла иза Америкехь. Бен а дац-кх, массо а меттехь хӀора адамашка, Дала ша мел кхоьллина Адам тӀаьхьенах долу адамашка ваийтина Элча ву Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, галвер вац-кх ша цуьнан некъа тӀехь хилар. Иштта Элча ву-кх вай Элча, Ӏалайхиссалату вассалам: إنه أول من يدخل الجنة وأول من تفتح له. Уггаре хьалха ялсамани чу вохуьйтур верг ву и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара шен неӀарш хьайоьллур верг ву иза. أخرجه مسلم, Муслим даьккхина хьадис ду шен сахьихь чохь цо далийна, عن أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: أنا أول الناس يشفع في الجنة وأنا أكثر الأنبياء تبعا. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: нахах уггар хьалха шафаӀат дер дерг ву ша нах ялсамане мегар шен умматан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьовсийша, Дала вайх бина къинхетам, дуьххьара шафаӀат дер дерг Мухьаммад ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأنا أكثر الأنبياء تبعا. Пайхамаршлахь уггаре дукха тӀаьхьа бозуш берш, уггар доккха уммат дерг ша ву боху. Элчан уммат уггар дукха хир долуш ялсаман чохь Мухьаммад уммат хир долуш ма ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цул хьалха мел дукха пайхамарш бахкийтина Дала. Цул хьалха мел дукха эзарш, эзарш пайхамарш бахкийтина Дала. Церан дагардалар билггал Дела воцчарна хууш доцуш. ХӀунда Дала Къуръан чохь аьлла дера: ша хьуна бийцинарш бу царах и пайхамарш, я Мухьаммад, ومنهم من لم نقصص, цхьаберш хьуна ца бийцинарш бу. Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ца хаийтинарш бу, изан вайна хаа деза тӀаккха, вайна чот тӀе хуур доцуш, АллахӀ воцчун мел хилла ца хууш дукха пайхамарш хилла дуьнен чу Дала бахкийтина. Аса хьалха Элчанал Мухьаммадал, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, цул хьалха мел баьхкина болу пайхамарш, цул хьалха мел баьхкина болу пайхамарш, уьш берриге а, уьш гулбалар, пайхамарца уьш цхьаьна кхетар, церан массо а цхьаьна деш дерг хӀун ду, Дела цхьаъ варе кхайкхар ду. Цул хьалха мел баьхкина болу пайхамарш, уьш мел хилла церан дагардалар вайна хууш дац. Оццул дукха долу и умматаш, царах массарал дукха уммат Мухьаммадниг хир ду-кх, тӀаккха вай хила ца деза, хьай лераме бусулба нах, цуьнан некъа тӀехь, цуьнан суннат тӀехь, цуьнан суннат дендечарах, хьай лераме бусулба нах. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: آتي بالجنة يوم القيامة, къематдийнахь вогӀур ву ша, فأستفتح, шена хьайоьллур ю неӀ боху. فيقول الخازن: من أنت؟ Ша неӀ хьайоьлла, неӀ тухур ю ша, ялсаман неӀаре а вахана. Хьо мила ву, эр ду шега ялсаман неӀарехь долчу малико. فيقول: محمد, ша Мухьаммад ву, эр ду. فيقول: بك أمرت، لا أفتح لأحد قبلك. Я Мухьаммад, хьуна хьайоьлла аьлла омра дина дара ша, хьол хьалха цхьанний хӀара неӀарш хьа ма елла аьлла ера шега Дала аьлла, Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайоьллур ю и неӀарш, дуьххьара пайхамаршлахь, дуьххьара чугӀур волу элча ву и, Делан салам хилда цунна, цул хьалха мел баьхкинчу пайхамаршна, тӀаккха цул тӀаьхьа пайхамарш гӀур бу, цул тӀаьхьа умматашлах хьалха Мухьаммад уммат вай, иншааллахӀ, тӀаккха вай ялсамане гӀур ду. АлхьамдулиллахӀ. Дала цу шен ниӀмат ялсаманаш кхача дойла вай, Дала тилар дакъаза лардойла вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иза кхаъ боккхуш верг ву, иза кхерам луш верг ву, иза жоьжахаташца кхерам ло цо, ялсаманашца кхаъ баьккхина цо. АллахӀ Дала ма аьлла Суратул Ахьзаб чохь: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي, боху Дала, хӀай Делан элча, хӀай пайхамар, إنا أرسلناك شاهدا, хьо тешвина вахийтина ша. Тешалла деш ахь. ومبشرا ونذيرا. Кхаъ боккхуш, кхерамча волуш вахийтинча. Ялсаманица кхаъ боккхуш, жоьжахатица кхерам луш. Дика деш хилла болчарна теш волуш, вон деш хиллачарна теш волуш. Хьан суннатан тӀехь безнарш дика деш берш болуш, хьан суннатан букъ тоьхнарш вон динарш болуш. Харжам белла Дала вайна. Дала дине кхойкхуш, وداعيا إلى الله بإذنه. Дала шен пурбанца шен дине кхойкхуш даӀи, шен дине кхойкхуш верг вина вахийтина хьо. وسراجا منيرا. Нур луш болу чиркх бина ша хьоьх. Хьовсийша. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нур луш болу чиркх. Нур луш болу чиркх. Боданашкара нуьре дохуш. ХӀокху дуьнен чохь вай вешан дахарш, вешан хьекъалш вай нисдала хууш дац, АллахӀа вай нисдичи бай. АллахӀа хьабеллачу некъаца бай. Валлахи, лераме бусулба нах, Дала ма боху вай лелаш дала Ӏари. Кхайш вайш Ӏаш долчу дуьнен чохь ялсаманехь санна Ӏаш хир ма дара вай. ХӀокху дуьнен чохь доллушехь Дала вайна дукха беркаташ гойтур ма дара. Дала дуьхьал довлар бай. Суннат вай ден ца дар бай. И дӀатасар бай бахьана ма дац адам тахана кхаьчна болу баланашка, халонга кхача. Лераме бусулба нах, сийдолу элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала ваийтина кхаъ боккхуша, кхаъ боккхуша ялсаманашца. Кхерам луш жоьжахаташ. Дала лардойла жоьжахатех. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала вайна ваийтина ву шен къинхетам царна, шен Ӏаламашка къинхетам беш. АллахӀ Дала цунна Кавсар хи делла ялсаман чохь. أما الكوثر, Кавсар аьлча, فقد ذهب أكثر أهل العلم إلى أن المراد بالكوثر نهر في الجنة أعطاه الله لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. И Кавсар бохуш берг дукхах болу Ӏеламчу наха аьлла, цунах лууш дерг и Кавсар татол ду ялсамани чохь лелаш, элчанна Дала делла долуш долу. Билггал долу цунах дала хьадисаш хьадалор ду вай тӀаккха. Цхьаболу Ӏеламчу нахах бу аьлларг: إن الكوثر هو حوض رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цхьаболчара аьлла, иза элчан, Ӏалайхиссалам, хьавд, иза элчан цхьа хи ду аьлла цхьаболчара. ТӀаккха Сахьихь Муслим чохь деана, Анас дийцина хьадисах, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар, قال, аьлла: أتدرون ما الكوثر؟ Кавсар хӀун ду хаьий шуна, аьлла элчано. فقلنا: الله ورسوله أعلم. Шаьш элира боху: АллахӀан, цуьнан элчан дика хаьа-кх, аьлла. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, قال: فإنه نهر وعدنيه ربي عز وجل. Иза татол ду-кх, аьлла элчано. Шена Дала ваӀда дина, шена лур ду аьлла чӀагӀо йина долу татол ду-кх. Дика хир долу татол ду-кх шена чохь дика долуш. ترد عليه أمتي يوم القيامة. Къематчу дийнахь шен уммат цу тӀедогӀур долуш, цу Кавсар хи мала, иншааллахӀ, вай хир ду-кх цигахь, иншааллахӀ. Лераме бусулба нах, хьо цуьнан суннат лардеш мел ву, хьо цуьнан суннат тӀехь мел ву, хьо и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и вевзаш, везаш мел ву, цуьнан некъа тӀе хьо лаьтташ мел ву, Дала хьо вохуьйтур ву-кх цу Кавсар, элчанна Дала кхоьллина долуш хи мала вохуьйтур ву-кх, лераме бусулба стаг. Лераме бусулба стаг, хьо ма Дала лераме вина. ХӀеттехьа вац хьо сема хуьлучарах. ХӀеттехьа ца йо ахь само. Лераме бусулба стаг, и элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала забарна ваийтина вац вайга. Цуьнан некъа тӀехь, цуьнан суннат санна нисдала ваийтина ву иза. Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ма аьлла къудсий хьадисехь: «Я Мухьаммад, ша кхоьллина долу шен халкъаш хьан умматах берш а, боцурш а, оха дуьнен чу мел долу адамаш ду-кх цига лууш дерш. Я Мухьаммад, и адамаш лиъчахь царна, шена тӀе бахка, шен некъа уьш бахка лиъчахь, шена тӀе кхача лууш, шен ялсаманашка кхача, шен жоьжахатех ларбала, шега уьш бахка лиъча, чубоьлча, уьш массо а некъаш тӀе а бевлла, уьш шега баьхкича, боху АллахӀ Дала, церан цхьанне Ӏамал ша къобалйийр йолуш яц, я Мухьаммад, хьуна тӀе хьахӀиттина уьш бахкалц. Яъни, хьан суннат чохь бахкалц. Шена ма-лаъара Дала билгалдайтина долу суннат чохь шу дахкалц къобалйийр ма яц шу Ӏамал, аьлла. Лераме бусулба нах, вай хила деза Мухьаммад суннат дендеш долчарах. Къуртубичо, Дела реза хила, цо сахьихь дина, рахьимахуллахӀ, аьлла волчун дош, Кавсар и хи ду, тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билггал йолу нассанца хьадеана дера, цо ма боху: «نهر في الجنة أعطانيه عز وجل». Дала шена делла долу татол ду иза, Кавсар. ТӀаккха, лераме бусулба нах, АллахӀ Дала вайга элча ваийтина, нийса хир болчу некъа тӀе нисдеш. لقد أنزل الله عليه خير كتاب، كتاب مهيمن على سائر الكتب من قبله. АллахӀ Дала цуьнга уггар дика хир долу китаб доссийна, цуьнга уггар дика хир долу жайна. ХӀун ду? Къуръан ду иза. Кхидолу жайнашха массо а жайнал даздина Дала Къуръан даийтина элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Дала ма-аллара: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه. Иштта Дала юха Къуръан чу, Суратул Исра тӀехь: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Иштта хӀара Къуръан баккъалла нийса хир долчу новкъа тӀе нисдеш ду шуна шу аьлла. Уггар хаза хир долу, уггар дика хир долу Къуръан дуй, уггар атта нахана дӀабаха некъ буй кху дуьнен чохь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх: خير أمتي قرني، خير أمتي قرني. Шен умматах уггар дика хан ша волу зама ю аьлла, ثم الذين يلونهم. ТӀаккха царал шена тӀаьхьа богӀуш болу хан ю. ثم الذين يلونهم. ТӀаккха царна тӀаьхьа богӀуш болу хан. Хьалха элча волу хан ю, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаш санна. Цул тӀаьхьа табиӀинаш болу хан ю, цул тӀаьхьа царна тӀаьхьа богӀуш болу хан ю. Уггар дика хенаш уьш ю. Уггар дикачу хенашкахь, уггаре дика хир йолу хенаш дуьнен чу уьш хилла, оцу хаза хир йолу дикачу хенашкахь Дала Къуръан доссийна цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дика хир долу уммат Дала цуьнан уммат дина, цуьнан асхьабаш бина. АллахӀ Дала сурат Али Ӏимран чохь ма-аллара: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. كنتم خير أمة أخرجت للناس. АллахӀ Дала боху иза. Шу дика хир долу уммат хилла-кх шу. Шу Дала ша даьккхина долу дика хир долу уммат хилла шу, تأمرون بالمعروف, диканиг де олуш, وتنهون عن المنكر, Далла ца дезаш долу, вон долуш долчу хӀуманах и ма де олуш, وتؤمنون بالله, АллахӀца ийман дуьллуш. АллахӀца накъост веш доцу Делаца ийман дуьллуш, АллахӀ Дала дика хир долу уммат хилла шу боху. Вай дика хилар хӀун ду? تأمرون بالمعروف, диканиг вай де олуш хилар, вониг ма де олуш хилар, оцу Делаца цхьаьнца ийман диллина вай хилар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дика хилла болчарах элча вуй. АллахӀ Дала шен бӀаьрса цӀандина цунна, ما زاغ البصر وما طغى. АллахӀ Дала шен хазар цӀандина цунна, Дала цуьнан гӀиллакх цӀандина, وإنك لعلى خلق عظيم. Баккъалла ма доккха хазачу гӀиллакх тӀехь ву хьо, я Мухьаммад. АллахӀ Дала дуккха а, Суратул Къалам чохь Дала цуьнан гӀиллакх хаздина. Массо а вочу хӀуманах и цӀанвеш Дала Суратул Къалам чохь ма далийна. Ан-Нун. Дала муха далийна? ن والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وإن لك لأجرا غير ممنون. وإنك لعلى خلق عظيم. АллахӀ Дала Суратул Къалам чохь ма далийна: ن والقلم وما يسطرون. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. Я Мухьаммад, ас керста нах дов ма дара, кхеташ вац, мажнун ву, хьерий хилла ву, жинашца тайна ву, ийгӀина ву бохуш дуьйцуш долу хӀума. Я Мухьаммад, ша доссийна долу ниӀмат шен ислам царна хьо ма вац мажнун. وإن لك لأجرا غير ممنون. Я Мухьаммад, ма йоккха ял ю хьуна, юхатохар доцуш, дӀа а ер йоцуш, хедар йоцуш. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадеана долу дин дӀахьуш нах мел бу, цуьнан суннат лардеш мел ду, вай цу суннатах деш, вай Ӏамал мел ю, вай яша мел ю, вай еш йолу дика хир йолу Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀенисдина долу Ӏамал, вай чух эшош хӀума доцуш, вай еш йолу Ӏамал санна, иза мел оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхочуш ма ю. Иштта элча ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала вай гоайтарх вай даккхийде дезаш. Уггар доккха хир долу ниӀмат ду иза АллахӀа вайна делла долу. Лераме бусулба нах, оцу элчанца гӀиллакх ду шуна, оцу элчан хьалха, оцу элчанца вай гӀиллакх лацар, цуьнан суннатал тӀехула вай хӀума а ца даккхар, вешан йиш вай ца айбар цуьнан йишал тӀехула. Яъни оцу элчан лууш долу хьадисал даз ца дар вай кхин хӀума. Цо дуй хьуна нассанца Къуръанца я суннатца хьадеана доцург элчано бохучул вай даз ца дар. Хьай лераме бусулба нах, оцу элчан шарӀан тӀехула кхин хӀума ца даккхар, صلوات الله وسلامه عليه. Делера салам-маршалла хуьлда цунна. ХӀай лераме бусулба нах, оцу элчанца долчу гӀиллакхах ду шуна, оцу элчано хьадеана долчу хӀуманца вай пайда эцар, цуьнан суннат вай дендеш хилар. ХӀай лераме бусулба нах, хила деза шуна вай оцу сийлахь элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат тӀехь долуш долчарах, кхел ерриге а элчан суннатца лелочарах, ваьш олуш лелош долчу хӀуманца суннат дендеш долчарах. ХӀай лераме бусулба нах, вай ма хилий ладугӀуш боцуш, хӀара хьехам дегнаш хьа ца кхочучарах, вай хилий хӀара дегнаш хьа а диллина, оцу хьехамах кхеташ болчарах. ХӀай лераме бусулба нах, АллахӀ Дала вайх къинхетам бина шуна, сийдолу элча Мухьаммад ваийтарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай лераме бусулба нах, АллахӀ Дала вай сийлахь дина шуна и Мухьаммад пайхамар ваийтар бахьана долуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шуна хаийла, хӀай лераме бусулба нах, оцу элчан муьтӀахь хилар АллахӀан муьтӀахь хилар дуйла. Сийдолчу АллахӀ Дала Суратун-Ниса чохь ма боху: «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Элчан муьтӀахь хилларг АллахӀана муьтӀахь хилла шуна, хаийла шуна, боху Дала. АллахӀ Дала вайга боху иза. Элчан муьтӀахь хилларг шена муьтӀахь хилла, боху Дала. Шена муьтӀахь хилларг ялсамане вогӀуш ву Дала. «من يطع الرسول فقد أطاع الله». Элчан муьтӀахь хилларг, цуьнан суннат чохь йина йолу Ӏамал, цуьнан суннат чохь хилларг АллахӀ бохучунна тӀехь хилла-кх иза. «ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا», боху Дала. Я Мухьаммад, «ومن تولى», юхакхеттарг, дӀахьаьвзинарг хьан суннатах, хьуна муьтӀахь хиларх дӀахьаьвзинарг, «فما أرسلناك عليهم حفيظا», ша хьо вац уьш ларбан вахийтина тӀаккха. Яъни шен Ӏазапах уьш ахьа цхьаммо кӀелхьарбохур бац, хьан суннат чуьра уьш арабовлахь, боху Дала. Иштта Дала ма аьлла: «وإن تطيعوه تهتدوا». Нисвалар, декъала хилар, нийса хир болу некъ элчан суннатца нисвалар ду. ХӀунда АллахӀ Дала Суратун-Нур чохь ма боху: «وإن تطيعوه تهتدوا». Шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделларш ду шу. Оцу элчан суннатца шу хилахь, нисделларш ду шу, боху АллахӀ Дала. Яъни, шена ма-лаъара нисделларш ду шу, боху Дала. Оцу элчан суннатца шу Ӏамал еш мел ду. Оцу элчан муьтӀахь хилар, цуьнан суннатехь дозуш вай цу тӀехь хӀиттина хилар, «وفي طاعته حياة القلوب». Дегнаш дендалар, синтем боссар дегнашка, оцу элчан муьтӀахь хиларца ма ду, хӀай лераме бусулба нах. «يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم». Хазийша АллахӀ Дала Суратул Анфал чохь: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай ийман диллина нах, «استجيبوا لله وللرسول». Ша АллахӀ Дала боху, шена, шен элчан муьтӀахь хила жоп ло шена боху, «إذا دعاكم», шайга кхайкхича. Шайга кхайкхича, Дала деш долу кхайкхар, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен суннатехь деш долу кхайкхар, цунна муьтӀахь хила, цунна жоп ло боху Дала, «لما يحييكم», шу дегнаш дендеш долчу хӀуманца. Дала вайна луш долу ниӀмат ду иза. Элчан муьтӀахь хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала вайх беш къинхетам бу иза. Чаккхе а йоцуш, АллахӀа вайх беш къинхетам бу иза. Муха? АллахӀ Дала Суратут Тавбат чохь ма боху: «والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض». Ийман диллина стегарий, ийман диллина зударий а, боьрша а, стега а ийман диллинарш, «بعضهم أولياء بعض». Цхьаберш вукхеран вовшийн гергарло ду шу, боху Дала. «يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر». Диканиг де олий, омра деш, вониг ма де олий, цунах вухатухуш. «ويقيمون الصلاة», ламаз деш, «ويؤتون الزكاة», закат дӀа а луш, «ويطيعون الله», АллахӀан муьтӀахь хуьлуш, «ورسوله», шен элчанна муьтӀахь хуьлуш. Шен элчанна муьтӀахь хуьлуш, боху АллахӀ Дала. Шена муьтӀахь хуьлуш, шен элчанна муьтӀахь хуьлуш. «أولئك سيرحمهم الله». Уьш бу-кх уьш, боху Дала, ша тӀаьхьа царах къинхетам бийр берш. Тасвиф ма далийна Дала цигахь, син, «سيرحمهم الله», тӀаьхьа ша къинхетам бийр бу. Амма дуьнен чу беш бац Дала къинхетам? Валлахи. ТӀаьхьа къинхетам бийр бу царах. Тахана а, и аят доссийначу дийнахь а, цу тӀера къематде кхаччалца, къематде деача, къематде деанчул тӀаьхьа ялсаманашца а. Хьовсийша, Дала цигахь далийна син, «سيرحمهم الله». АллахӀа тӀаьхьа ша къинхетам бийр бу царах. Тахана дуьнен чохь, и аят доссийначу дийнахь дуьйна, цуьнан хьо муьтӀахь хиллачу дийнахь дуьйна а Дала къинхетам беш бу хьох. Хьо кхелхачу дийнахь, хьо бусулба волуш кхалхар Дала беш къинхетам бу хьох. Хьо къематдийнахь хьалагӀатточу дийнахь, ялсамани чу вахийтарехь. Берриге дарбеш къинхетам бо хьо. ХӀай лераме бусулба нах, и сийдолу Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна муьтӀахь хилар бахьана ду шуна ялсамани чу дахар. АллахӀ Дала хӀун боху Къуръан чохь, Суратун-Ниса тӀехь 13-гӀа аятехь: «ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم». Хьовсийша, Дала муха боху: «ومن يطع الله ورسوله». АллахӀ шена муьтӀахь хилларш, яъни шен Къуръанан, ورسوله, шен элчан, صلى الله عليه وعلى آله وسلم, шен элчан суннатан муьтӀахь хилларш, يدخله جنات, Дала шен ялсаманаш чу бохуьйтур бу боху. يدخله جنات, шен луъучу ялсаман чу, ялсаманаш чу, жамӀан ма даьлла, шен луъу ялсаман чу вохуьйтуш Дала. Цуьнан суннатан муьтӀахь хилларш. Ялсаманаш чу бохуьйтур бу ша, تجري من تحتها الأنهار, шайн буххул татолаш лелаш долу ялсаманаш чу. خالدين فيها. Даим оцу ялсаманаш чохь хир бу уьш. Арабовлар доцуш. Чаккхе а йоцуш. Даим хир долу хьан дахар ду иза. ХӀун бахьана долуш? МуьтӀахь хилар бахьана долуш. Хьанна? АллахӀан, Къуръанан, элчан Мухьаммад, صلى الله عليه وعلى آله وسلم, цуьнан суннатан муьтӀахь хилар бахьана долуш. وذلك الفوز العظيم, боху. АллахӀа боху иза. Ма хаза ю-кх. Ма йоккха декъалалла ю-кх иза, боху. Хьовсийша, АллахӀ Дала ша йолу декъалалла, хьуна моьттуш, ца моьттуш, хьан хьекъал тӀекхуьуш, ца кхуьуш долу, дерриге хӀума хьан чу лоцуш долу хьан хьекъал, хӀумма доцу кӀезиг хьекъал ду. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. АллахӀа ма боху, Ӏилманах шуна кӀезиг бен хӀума делла а дац. КӀезиг бен хӀума шуна Ӏилманах делла а дац. Оццул вайша кӀезиг долу Ӏилманца вай эс чу хьагулдича мелла долу хьекъалехь вай хьакхуьуш долу, вай кхеташ долу декъалалла, дикалла, декъалалла хӀун ю вайна кхеташ, вайна хазахеташ, вайна томехь, чомехь долуш, вайна дукха дезалуш, вай хьекъалехь уггар дика а, нийса а долу хӀума ду иза декъалалла. АллахӀ Дала боху: وذلك الفوز العظيم. Иза баккъалла а ма йоккха хир йолу декъалалла ю иза. Элчан муьтӀахь хилар, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха хӀун ду вайна цуьнан суннат тӀехь ца латта, хӀай лераме бусулба нах? ТӀаккха хӀун ду вайна вешан моьттуш дерг цу суннатал хьалха даккха? ТӀаккха хӀун ду вайна элира бахар Мухьаммад бохуш долчул хьалха даккха? Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, шен матта тӀера дийцина ма вац ша шегара хӀумма а. وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ша шегара дуьйцуш цо хӀумма ма дац, Дала цуьнга доссина долу вахью бен. Цо ша шегара Дала бохучунна бӀостанал деш хиллехьа, Дала ша цуьнан сина пха хадор бара ма боху. АллахӀ Дала ша Мухьаммад ваийтина ма вац, вайх къинхетам беш бен ма боху, вайх хьабеш болу къинхетам бу и дийнахь буьйсанна, вай цунна тӀаьхьадазар, вай цуьнан суннат тӀехь латтар, вайх Дала беш болу къинхетам. Ялсаман чу воьду бахьана ду иза, وذلك الفوز العظيم. Баккъала ма йоккха хир йолу декъалалла ю цуьнан, боху Дала. Элчано боху юха, صلى الله عليه وسلم, сахьихь долчу хьадисехь, Сахьихьул Бухари чохь далийна долчу. قال, цо аьлла-кх: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. Шен уммат ша дерриге ялсамане чу гӀур ду-кх боху, алхьамдулиллахӀ. Ша ша долу уммат, шен уммат ялсамане чу гӀур ду-кх боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьаъ воцург. Мила? إلا من أبى. Юхакхеттарг воцург. Юхакхеттарг воцург ша верг шен умматах ялсамане чу гӀур ву боху Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم. Асхьабаша элира, قالوا: يا رسول الله, хӀай Делан элча, ومن يأبى, юхакхеттарг мила ву тӀаккха, мила ву юхакхеташ верг? قال, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира: من أطاعني دخل الجنة. Шена муьтӀахь хилларг, яъни шен суннатан тӀехь лаьттинарг, шен суннат дендинарг, цу шен суннаташца возуш, шен суннат лардина, шена тӀаьхьаваьзнарг, دخل الجنة, ялсамане чу гӀур ву, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ومن عصاني, суна Ӏеса хилларг, яъни шен суннато бохург ца динарг, ша бакъдолчу хьадеанарг ца лехнарг, цу тӀехь дӀа ца ваханарг, шена Ӏеса хилларг, فقد أبى, и ву-кх юхакхеттарг. Цунах ша жоп ца ло, цунах ша цӀена ву-кх боху элчано, Ӏалайхиссалам. Амма шен суннат тӀехь лаьтташ верг ялсамане чу гӀур ву. ИншааллахӀ, ша ша долу уммат шен ялсамане гӀур ву, юхакхеттарг воцург. ТӀаккха вайна хӀун доцу ялсаманешка ца даха, лераме бусулба нах, цу ялсаманин хазаллаш вайна евзачул тӀаьхьа, цу ялсаманин хазалла вайна юьйцуш хезначул тӀаьхьа. Декъала хилар бахьана хилчахь, оцу элчан муьтӀахь хилар, ма дукха аяташ даьхкина Дала. Цуьнан муьтӀахь хилар, оцу элчан суннатехь вай латтар, йоккха хир йолу декъала хиларца. АллахӀ Дала Суратул Ахьзаб чохь муха далийна: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. АллахӀ шена а, шен элчанна муьтӀахь хилларг баккъала хиларх ма воккха декъала хилла иза боху Дала. Лераме бусулба нах, и элча вайга ваийтина шуна Дала, оцу элчанна вайша муьтӀахь хила. Вай оцу элчанна бохуш долчун дуьхьал ца хила. ХӀара АллахӀ Дала даийтина шуна, вай цунна тӀаьхьадолуш хила. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала сурат Ал-Ӏимран чохь ма далийна: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». АллахӀ Дала боху: «Къул», ахь дӀаала цаьрга, я Мухьаммад, дӀаала хьайн уммате, нахе дӀаала, я Мухьаммад, «إن كنتم تحبون الله», шаьш АллахӀ везаш ду аша бахий, «فاتبعوني», суна тӀаьхьадала, ала боху Дала. Хьовсийша, цхьа наха дов дахь, цхьа стаг хьуна хезчахь, элчан суннат тӀехь воцуш шена Дела веза бохуш велахь, каззаб, харц луьйш ву и стаг. Харц луьйш ву и стаг, ша дов даре. ХӀунда? АллахӀ ша дукха везаш берш Мухьаммадан тӀаьхьабаза безаш ма бу. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Шайна АллахӀ аша веза бахахь, я Мухьаммад, ахь цаьрга дӀаала, АллахӀ везаш шаьш дуй, «فاتبعوني», суна тӀаьхьадаза, ала боху Дала. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатан тӀаьхьаваза, хьайна АллахӀ везахь. «يحببكم الله», АллахӀана шу дезар ду. АллахӀана шу дезар бахьана, вай дезар бахьана хӀун ду АллахӀана? Вай элчан тӀаьхьадазар. «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Шайна АллахӀ везахь, элчан тӀаьхьадаза, «يحببكم الله». АллахӀана шу дезар ду тӀаккха. Вай дезар бахьана, оцу элчан тӀаьхьадазар ду-кх. «ويغفر لكم ذنوبكم». Шу къиношна гечдийр ду ша, боху Дала. «ويغفر لكم», цо гечдийр ду, «ذنوبكم», шу къиношна. Вай дерриге къинош деш ма ду. Дийнахь, буьйсанна, меттанаш, бӀаьргаш, хазар, вахар, вар, массо а хьолахь къинош деш ду, вайша къиношна гечдар лоьхуш вай далахь, элчан суннатан тӀаьхьаваза. Элчан суннатан тӀаьхьавазарца хьан къиношна гечдо Далла дукха безачарах хуьлу хьо. «ويغفر لكم ذنوبكم», шу къинош цо гечдийр ду. Лераме бусулба нах, лераме бусулба нах, вай латтийла оцу сийдолу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, нийса хир болчу новкъа тӀехь. Вай ма дийлийла оцу элчан бохуш долчу суннатан дуьхьал. Вай ма кхиллийла вай хьекъалшкахь нийса дара аьлла вайна моьттуш долу хӀума элчан бохуш долчун бӀоста ма диллийла вай. Баккъалла а сийсазалла элчан бӀостанал дарца ю шуна. Баккъалла а йоккха хир йолуш сийсазалла элчан дуьхьал валарца ду шуна. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьхьал валарца АллахӀ Дала Ӏазап луш ду шуна. Элчан суннат лар ца дарца, элчан суннат дӀатасарца Дала баккхий хир болу баланаш тӀетосур бу шуна. «إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا». Дала кхерамца ма доссийна, кхаьънаш дохуш, хаза хир долу аяташ билгалдеш, вайх беш болу къинхетам цунна муьтӀахь хилча, вай ялсаман дахар, вайна гечдар, йоккха хир йолу декъалалла, и ша долу хӀума АллахӀа хьалуш ду вай оцу элчан суннатан муьтӀахь мел ду, билггал долу, вадихь долчу хьадисашца. ХӀай лераме бусулба нах, «أتتركون كلام ربكم», шайн Дала аьлла долуш долу дош Ӏаддуьту аша? Элчан Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунчул, цочул нийса ала алар девза шуна? Оцу Мухьаммадал, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийса болу некъ бу ткъа? Бац, валлахи, валлахи, бац. Оцу Мухьаммадал нийса некъ, цо беанчу некъал, цуьнан суннатал нийса некъ ма бац, хӀай лераме бусулба нах, цунна шу дӀадала. ХӀай лераме бусулба нах, хаза мел хир долу хӀума, ирсе мел хир долу хӀума дуьненахь, эхартахь, массо а хӀумангахь а АллахӀ Дала вай шен Къуръан чохь билггал аяташ, хьадисашца сахьихь хьа ма даьхки вайна, оцу элчан муьтӀахь хиларо вайна беш болу пайданаш дуьненахь а, даим хир долчу эхартахь а. Амма хьовсалаш, хӀай лераме бусулба нах, цунна муьтӀахь ца хилча Дала луш дерг. «إن الذين يؤذون الله ورسوله». АллахӀанна, цуьнан элчанна бохамаш беш берш муьлш бу уьш? Дала Ӏеса хуьлуш, элчан суннатан дуьхьал берш бу уьш. Элчан суннатан дуьхьал доккхуш, элчано мел ца лелийна некъанна, иза некъан дуьхьал бӀостанал деш болу хӀуманаш юкъадаьхнаш. И бӀостаналлехьара хӀума дӀахьуш берш. Оцу элчан мел ца дезаш долу хӀума хийцинарш. И элчан мел дезаш долу хӀуманаш Ӏаддитинарш. И элчан суннатан бӀостанал динарш бу уьш. «إن الذين يؤذون الله ورسوله», Дала ма боху шена, шен элчан бохамаш беш берш, «لعنهم الله في الدنيا والآخرة». Дуьнен чохь, эхартахь ша неӀалт аьлла шуна. АллахӀа боху, ша неӀалт аьлла, Дала лардойла вай цуьнан неӀалтах. АллахӀан неӀалтах Дала лардойла вай, лераме бусулба нах. АллахӀа неӀалт аьлча, массо а хӀуманга, массо а тӀулга буха хьо ваьлла, лаьтта буха вахча хьоьга кхачаза дуьсур дац иза. Муьлхачу латта буха гӀур ву хьо, АллахӀа доцучу латтанашха? Муьлхачу стигала вер ву хьо, Дела йоцучу стигаланаш? Муьлхачу дегӀе хьан дегӀ ма ду АллахӀа кхоьллина хьан? Хьайн долахь ма дац иза. Шен хан тӀе ма кхаьчча, ша хьаэца дезачу дийнахь Дала хьан ма оьцуьйту хьан са. Хьо хьайн дегӀан дола деш ма вац. Хьо хьайн син дола деш ма вац. Делан катохар чӀогӀа ду. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. فعال لما يريد. Шен луург деш ву Дела. Цуьнан катохар чӀогӀа ду АллахӀ Дела. Долош, кхачош верг ву иза. АллахӀан катохар чӀогӀа ду. Массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхолуш ву. Шена луург деш ву АллахӀ Дела. Хьай лераме бусулба нах, лар ца до тӀаккха элчан суннат, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала бохуш хилчахь, шена шен элчан бохамаш беш: لعنهم الله, АллахӀа цара ша неӀалт ма аьлла, في الدنيا والآخرة, дуьненахь, эхартахь неӀалт аьлла ша царна, وأعد لهم عذابا مهينا, сийсаз хир ду буьйрас, цхьа боьха сийсаз беш, Ӏазап тосур ма ду ша царна дуьненахь, эхартахь, оцу суннатан бастанал деш болчу нахана. Дала лардойла вай цунах. Лераме бусулба нах, АллахӀ Дала юха суратун Ниса чохь ма далийна: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. АллахӀ Дала сурат Къуръан чохь, суратун Ниса чохь ма далийра иза. Элчан бохамаш беш, элчан бастанал деш, من بعد ما تبين له الهدى, шен билггал нийсо, бакъо, бакъдерг, суннат шен билггал даьллачул тӀаьхьа, оцу элчан суннатан бастанал деш, шен билггал дерг хьакхачийначехь, шен нисса дерг хьадуьйцуш лаьтташехь, цунна дуьхьал ваьлларг, ويتبع غير سبيل المؤمنين, бусулбачу нехан, бусулба нехан некъ, суннат, цунна тӀаьхьа а ца возуш, и некъ Ӏадбитина кхечу некъаш, дакъаза болчу некъаш тӀе ваханехьа, نوله ما تولى. Дала ша дӀахьовсар ма ву, дӀахьовсар бахьана ду, ونصله جهنم, жоьжахати чу а вохуьйтур ву ша, وساءت مصيرا. Ма во ю цуьнан меттиг, боху Дала. Ма во ю цуьнан жоьжахатехь йолу сийсаза меттиг, ма во ю цуьнан, боху Дала. Оцу элчанна муьтӀахь ца хилар, цуьнан суннат тӀе, бусулба нийса некъа тӀе дӀахьовзар бахьана долуш. АллахӀ реза воцуш долу хӀуманаш леладар бахьана долуш. АллахӀ реза воцург дитар бахьана. АллахӀ реза воцуш долу хӀума дӀадаккха дезаш ма ду. АллахӀ реза мел воцуш долу хӀума тӀе а лаьцна, Дела реза мел волу хӀума дӀа а теттина лелаш болчарна Дала Ӏазап лур ду кху дуьненахь, эхартахь а, Дала цунах лардойла вай. Сийсазалла баккъалла а тӀейохьуш ма ю. ОхьатаьӀна хьаштавелла хилар сийсазалла тӀейохьуш ма ю, элчан белханна, цуьнан суннатан бастанал динчарна. АллахӀ Дала аьлла дера Суратул Мужадала чохь: إن الذين يحادون الله ورسوله أولئك في الأذلين, боху Дала. Уьш бу-кх уьш, боху Дала, шена а, шен элчанна а дозанаш тӀехбуьллуш, шена дуьхьал бевлларш. Суннатана, Къуръанана дуьхьал бокъ тоьхна, цунна дуьхьал бирзинарш бу уьш, уьш бу уьш ша сийсаз бинарш, боху Дала. Уьш бу-кх уьш ша сийсаз бинарш. Сийсаз бен бу уьш Дала. Лераме бусулба нах, оцу элчанна муьтӀахь ма хилийра вай. Вай лардойла-кх оцу Делан хир долу дозанаш, оцу элчан суннат, вай хилийла-кх баккъалла а суннат лардеш долчарах. Вай баккъалла а хила деза, лераме бусулба нах, оцу элчан суннат хьаоьцучарах, цхьаъ эцна цуьнан гӀиллакхех гӀиллакх лоцучарах, и Мухьаммад ву-кх и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. Ша баккъалла а эрна дерг дуьйцуш ца хилла волу Мухьаммад ву иза, шега Дала доссийна долу вахьюнца къамел деш. Дала хьа ма кхаччадара, вайн нисдала некъ бохьуш веана хир волу сий долу Мухьаммад ву и, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. Тахана вай гӀийгӀане ду-кх, лераме нах, бусулба нах, суннат дендан деза-кх вай. Вай хила деза-кх цуьнан суннат тӀехь, цуьнан суннат лардеш долчун тӀехь. ХӀай лераме бусулба нах, и Мухьаммад ву шуна и, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала вайга ваийтина вайх къинхетам беш, вай ялсамане дахийта. ХӀай лераме бусулба нах, аша дис ма де, и Мухьаммад хилар, бакъонан таж, бакъо, нийсо вайна йохьуш веана хир волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, вайна бац шуна харжам, Мухьаммад дош Ӏаддитина, вайна дац шуна кхин лакхара дош, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатал лакха хир долу вайна моттарх. ХӀай лераме бусулба нах, вайна бац шуна некъ, ваьш Далла тӀедагӀа чубола Мухьаммадан некъ боцург АллахӀа къобалбеш ца хилчахь, хьай лераме бусулба нах, ша дика лууш верг, ша нисвала лууш верг хоттийла кхуза Мухьаммадан тӀехь, АллахӀа ша къобалйийр ю цуьнан Ӏамал бохуш хилчахь, ша декъалвийр вуй, ша дуьне тадийр ду цуьнан, эхарт тадийр ду, ша даим хир йолу ялсаманешка вохуьйту бохуш хилчахь. Хьай лераме бусулба нах, тахана вай Мухьаммад дӀакхелхачахь, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъахь ца хиларна гӀайгӀане хуьлу. Ӏумар ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, цхьана дийнахь сийдолчу Мухьаммадан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, каш тӀе хӀоьттинера. Цо аьллера: «Я Мухьаммад, я Мухьаммад, хьо вара-кх тхуна хутӀба доьшуш маьждиг чохь. Ахь маьждиг чохь хутӀба доьшучу хенахь, хурманца хьаладаьлла долу синтар хьа а лаьцна, цу тӀе а теӀаш, ахь хутӀбанаш доьшуш хазара тхуна. Цул тӀаьхьа шаьш хьуна минбар йинера, цу минбар тӀе хьо хьалаваьлча, хьо шех дӀакъастарна гӀайгӀане хилла, шен бер делла йолу нана санна, и хурман синтар доьлхуш хезнера шайна, я Мухьаммад». Оцу элчан муӀжизаташах ду иза, элчано, Ӏалайхиссалам, ша хутӀба доьшучу хенахь, и цхьа синтар хурман гахьа а лоций, синтар, цу тӀе а таьӀий хутӀба доьшуш хиллера, бусулбачу наха, цуьнан асхьабаша минбар йинчу хенахь, элча, Ӏалайхиссалам, и Ӏаддитина, оцу минбар тӀе хьалаваьлча, царна хезнера и минбар ухуш, йоьлхуш эмкал кӀорни санна. Ӏумарул Хаттаб боху, Дела реза хила цунна, элчан каш тӀе а хӀоьттина, дӀакхелхинчул тӀаьхьа: «Я Мухьаммад, хьо тхуна хутӀба доьшуш хьехам беш вара, оцу хурман синтар тӀе а тевжина. Хьо шех дӀакъаьстинчу хенахь, оцу хурман синтар доьлхуш цо беш болу узам хазара шайна, я Мухьаммад, шен бер шегара хьа а даьккхина, шен бер дийна йолуш йолу нана йоьлхуш санна, хьуна сингаттаман хьо дӀакъастар гӀайгӀина доьлхуш синтар гора шайна, хазара шайна, я Мухьаммад, и синтар. ТӀаккха тхуна хӀун ду, я Мухьаммад, хьо дӀакъаьстина волчу гӀайгӀане ца хила? Тхо ма гӀайгӀанехь ду тӀаккха, я Мухьаммад, хьо дӀакъастарна. Синтар оццул доьлхуш хилча адамаш долу тхо, я Мухьаммад, хьан накъостий хилла долу тхо, ма гӀайгӀане ду-кх хьо дӀакъастарна», аьлла, вилхинера Ӏумар элчан каш тӀе а хӀоьттина. Саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам. И элча дӀакхайкхална вай гӀайгӀане хилла. И элча вайна юккъахь ву шуна, цуьнан суннат вай дендеш мел ду, цуьнан суннат тӀехь лаьтташ вай мел ду. И суннат тӀехь вай лаьтташ мел ду, вайна ю шуна йоккха хир йолу декъалалла. Вайна кӀелхьарлолар дац шуна цу суннатехь нисдаларца бай. Хьай лераме бусулба нах, вай нислойла оцу нийса хир долу суннат тӀехь. Вай лацийла оцу элчан гӀиллакхашха цхьа гӀиллакх. Оцу лекха хир волчу Дала оцу шен элчанна шена муьтӀахь хилар лойла вайна. Дала шена муьтӀахь хилар ша дукха везар лойла вайна оцу элчанна муьтӀахь хиларца, и дукха везарца а, цуьнан суннат дендарца а. Лераме бусулба нах, вай лекха хир волчу Дала шен ниӀмате ялсаманашка догӀийтойла оцу элчан шафаӀатцанний, шен Мухьаммадцанний. Дала вайна цунна делла долчу Кавсарх хи мала дойла. Оцу лекха хир волчу Дала шен ниӀмате ялсаманаш чу дигийла вай. Оцу сийдолчу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, цхьана дийнахь цхьана асхьабо хаьттинера: «Я Мухьаммад, маца ду и къематде?» Цу асхьабо хаьттинчу хенахь, и маца ду къематде аьлча, элчано, Ӏалайхиссалам, элира цунна: «Ахь хӀун кечам бина оцу къематдена?» Цо элира-кх: «Я Мухьаммад, дукха ламазаш диний, дукха марханаш кхаьбний, дукха къахьегний Делан некъахь. И-м дац шен гулдинарг, делахь хьо, и мо АллахӀ дукха везар, хьо дукха везар ду-кх шегахь». Элчано, Ӏалайхиссалам: «المرء مع من أحب», элира цуьнга. ХӀора къонах шена дукха безачаьрца хир ву хьуна къематчу дийнахь аьлла. Оцу лекха хир волчу Дала вайна Мухьаммад дукха везар, цуьнан суннат дезар бахьана долуш, къематчу дийнахь цуьнца гулдойла вай цуьнан байракхаш бухахь. Оцу лекха хир волчу Дала шен ниӀмате ялсаманаш хьаеллийла вайна оцу Мухьаммадан тӀаьхьахӀиттина долуш. Оцу лекха хир волчу Дала и суннат дендеш болчарах дойла вай. Оцу лекха хир волу АллахӀ Дала оцу Мухьаммадан шафаӀат буха нисдойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.